Haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktisalo khungsa phalnogo raid khlai manjakha 150 litre desi chuwak tei dalbidal brand ni bidesi chuwak patimung Dharmanagar amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi salbrumno phekmungni manwi khwnwi romjakmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno koktisalo tei waisa huijak koktwmani bisingtwi desi tei phatar hasteni chuwak naitugwi tikhlai kaham manmari mankha. Patimungno twiwi Dharmanagar thanani police sawi khwnarwkha. Borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. A koktwma manmani hai kheno patimungno twiwi chetogwi naitugmungo ongkhormani yagulo khungsa phalnogo raid khlaiwi mankha 150 litre desi tei dalbidal brand ni bidesi chuwak. Patimung Dharmanagar amchaio. Paithago a chuwakno Dharmanagar thanani police rok seize khlaiwi tubui phaikha Dharmanagar thanao. Abo hai hwnwi no sakha Dharmanagar thanani police Suleman Reang. গোপন সূত্রের ভিত্তিতে আমরা খবর পাই যে খুব বাজারে অনেক এখানে মদের রমরমা চলছে। তো এই ভিত্তিতে আমরা একটা অভিযান চালাই। অভিযানে অংশগ্রহণ করে আমি নিজেই, এসআই বিশ্বজিৎ দাস, এসআই মনোজ পাল এবং আরও স্টাফ। তো আমরা পরিত্যক্ত গুদাম থেকে প্রায় 150 লিটার মদ, দেশি মদ আমরা বাজেয়াপ্ত করেছি। দেখব এটার মালিককে, আমরা তাদেরকে আইনের আওতায় আনার চেষ্টা করব। Paithago patimungo kwrwngjak khorok bwrwi borokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni sakao dalbidal saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Dharmanagar thanani police Suleman Reang. Bureau Report, Chini Khorang.